Үтүө күнүнэн бүгүн тыл сурук-бичик күнүнэн итии-синик эҕэрдэлиибит. Ол күнүнэн биһиги тэрээһин оҥордубут, хоһоон билигин хоһоон этэ сылдьаллар. Ол иннинэ викторина ылбыта кылаастарынан. Ол онно икки төрөппүт уонна икки оҕо кыттыбыта. Үтүө күнүнэн мин аатым Миронов Андрей Александрович диэн. Бэйэм манна директорынан ананан үлэлээбитим иккис ыйа. Бу иннинэ Чычымах оскуолатыгар түөрт сыл үлэлээтим, агрооскуола. Онтон бу боппуруоска эппиэттиир буоллахпына, Игири орто оскуолата урут уруккуттан Эдуард Карлович Пекарскай аатын сүгэр. Саха тылдьытын төрүттээбит киһи буолар. Онон биһиги үгүскэ кубулуйбут тэрээһиммит Куолу диэн баар. Манна Куолу тэрээһинэ республиканскай таһымнаах тэрээһин буолар. Ото мин бэйэм хайдах сайыннарабын диэн этэр буоллаххына, ото билигин сүбэ биири сүүйэ тэтиминэн биһиги бу тылга сыһыаннаах туохтары араас приложениеларынан да буоллун, оҕолорго видеоуруогунан да буоллун, ютубка канал да буоллун, инник араас ньымалары толкуйдуубут. Онуоха инники былааҥҥа киллэриэхпит диэн бэйэбит бигэ эрэллээхпит. Оскуолаҕа өссө ханнык хайысханан сайдыаҕыт? Оскуолабыт сайдыыта биһиги бэйэбит бу рейтинг диэн ыытыллар. Бу показатель барыта киирэр манна үөрэх да хаачыстыбата буоллун, ЕГЭ, ОГЭ, БПР, бу воспитательнай ликбез буоллун, Бу рейтинг түмүгүнэн биһиги оскуолабыт төрдүн иккис миэстэни ылар. 500-тэн тахса оскуолаттан республика үрдүнэн. Онно былаана биһиги эһиилги сылга туох диэн былаанныбыт? Политехническай хайысхаҕа киирэбитин диэн былаанныбыт. Бу политехническай хайысхаҕа киирдэхпитинэ биһиэхэ бу элбэх хайысха углубленнай да үөрэхтээһин киирэрэ былааннанар. Онтон бу үлэҕэ күүскэ туруохпут диэмин бэйэм санаалаах. Төгүл дьаҕа дойдум тураҕас, муҥ сылгы көхсүн тириитин курдук күөйдүү үүнэн истэҕинэ өрөгөйдөөх үрдүккэ бэйэ үрдүм мыннаатыгар үктэнэн кэллим. Аҕыс иилээх сала атааннаах мөрүллүөннээх, айгырыын силик аалай солко аан ийэни.